Parku i qytetit dhe kopshti zoologjik mbeten ndër destinacionet më të vizituara për qytetarët gjatë fundjavave. Prapameje mund të shihen edhe radhët e gjata të qytetarëve që presin për hyrje në kopshtin zoologjik. Posetitilit e se od različni gradovi, a gulem broj se i od Kosovo. Grđanit e koj do ajat nise žalat në dolgata redica, tuku në nedostigot në parking. Kako što velat, brojot në posetitelje je isključitelno golem, a brojot në parking mesta je mal. Pa ne tolku često, radi koronat. Ne, radoviš. A da li vi je problem so parkingot? Pa sega momentalno ko vova gužva, da. Treba da počekame, to je. Deneska dobro vreme, izlegovme da pošetavam mat sa fnukata. Čekate mnogo red? Pa, redu brzo ide, brzo dava karte, ne služuje, nema problem. Vi ste od Skopje? Tuk od Skopje, da, čento. A za parking imate problem? Da, dete vostane, tamo nema parking, da, kaj da parkira i tako da... Ako se snajde dobro, ako nije, ke vlezimo, on ki si počeka. Jo, Kosovës. Për parking, a imate problem? Problemi s parking, shumë problem. Od Skopje ste? Od Berov. Kindi beshe problem? E pa sega parkirat, ние се спаднавме пешки. Денеска да дојдов тука за да си го проведам го денот и да сум со моите другари. Често доаѓате? Па да. Чекате многу ред? Овдека како што гледам да. И другите денови кога доаѓате или само за викенд вака? Па за викенд е почесто гужва. Инаку ТВ21 неофицијално дознава дека над 4000 граѓани ја посетуваат зоолошката градина во Скопје само преку викенд.